Komandu PNTL Dili koloka ona membru sira hodi asegura misa Sábadu Aleluia iha igreja no kapela sira iha kapitál Dili. Komandante Operasaun PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Asistente José Luis Amaral hateten, Komandu Dili koloka tan membru polísia sira hodi asegura sarani sira ne'ebé partisipa misa Sábadu Aleluia no Domingu Resurreisaun iha kapitál Dili. Situasaun ida horisehik ne'e, Via Sacra, Sesta-Feira Santa ne'ebé mak ita-nia sarani katólika hala'o, Dili, Munisípiu Dili, bazeia ba diretiva husi Komandu Jerál atu halo planu monta seguransa parte PNTL Munisípiu Dili koloka membru iha igreja-igreja. Ha'u-nia situasaun horisehik la'o ho di'ak, tanba ita koloka membru polísia iha fatin-fatin igreja no kapela-kapela. No mós, ita mós hetan apoiu husi parte Unidade Espesiál, no mós husi komunidade rasik nia autoridade suku, koloka mós KPK iha fatin-fatin. Ha'u-nia diretiva husi Komandu Jerál, husi parte Munisípiu Dili, halo ona alerta 1, ne'ebé ita-nia rekursu ne'ebé mak ita iha, ita hasai hotu kedas, sei koloka ba iha misa sira kalan nian, Sábadu Aleluia. Ne'ebé sei koloka hanesan nafatin mantein hanesan horisehik, maibé ita-nia númeru aumenta boot liután. Ita mós sei halo movimentu ba fatin-fatin ne'ebé mak ita konsidera risku, ita sei aumenta ita-nia vijilánsia mais. Maibé koloka igreja, ita koloka mantein, aumenta tan membru apoiu husi web, no mós husi Komandu Jerál. Seguransa ba loron Páskua ne'e, Komandu Dili hetan apoiu husi Unidade Espesiál Polísia, Polísia Marítima no KPK. Dilma Suzeti, João Carlos, GMN.